Nos a pasa e presupuesto di 2026 i lógikamente frakshon di PPA nos no por a sostené e presupuesto aki òf e lei di presupuesto. Pakiko? Pasobra manera mi a bisa den otro entrevistanan, wak, si gobièrnu no ta kontestá preguntanan ku nos ta manda, anos no por sostené un presupuesto, nos no por sostené un maneho, pasobra e no ta muchu kla kiko bo ta bai hasi ku plaka di pueblo, kiko bo ta bai hasi ku plaka di pagadó di belasting. Anto, dor debido na esaki, anos no por para banda di presupuesto. Sin embargo, mi mester bisa si, promé ku awe, ora m'a lesa presupuesto, wak e bon, mi ta bisa, e ta comply ku, e ta kumpli ku e lei di LAF, nos ta wak ku nos tin surplus aña trobe, nos tin e norm, ku ta riba 1%, nos ta wak ku e collectieve sector tambe ta basta, ta hopi, kon ta bisa, hopi saludabel, nos ta wak tambe ku schuldquote a baha, ke men, nos ta den bon kaminda, nos ta, ya kaba 3 aña kaba ta den bon kaminda. Dus, na promé instante, mi a bisa, no, PPA lo bai sostené e landsverordening, di landsbegroting. Pero kiko a pasa awe? Ora ku nan a bin un kambio, di un forma di malisia, kaminda ku nan a bin un kambio pa rechasá, pa ignorá loke nos a trata djaluna, anto mi di, no, esaki no ta bon. Ke men bo ta bin un kambio den lei, pa djis pa pone e lem ku nos a pasa djaluna, ku kora bon, parlamento den su totalidat, òf den un gran mayoria, 11 parlamentario a vota pro e lem aki, anto ora bo ta koi e lem, bo ta hala un banda, plus e enmienda ku nos a pasa, ku ta algu históriko, kaminda nos ta pidi igualdat den Reino Hulandes, anto ora awe bo ta bin ku un nota di kambio, manera un djaka den anochi, un sluwe vos, pa bo por hala e lem un banda pa abo hasi loke abo ke. Anto esei no solamente atrobe, mi ta kere hopi kolega repetí, ku ta kontra, òf en todo kaso, nan a laga Mike de Meza kai, pasobra Mike de Meza a bin ku e enmienda, lógikamente sostení pa PPA, pero di dos tambe bo ta burla di parlamento, pasobra parlamento a mustra ku nos ta para tras di e enmienda, nos ta para tras di e lem, ku nos a pasa djaluna, anto awe bo ta buska un manera juridisch technisch pa bo por hala esei un banda pa hasi loke abo ke. Ke men bo ta burla di parlamento, e órgano mas altu di pais Aruba.